Hari ini hujan turun dengan lebat. Aku melihat dari pintu rumahku yang terbuat dari bambu. Aku melihat ayahku yang sedang berlari menuju ladang jagung kami. Aku tahu dia ingin memeriksa tanaman kami yang sudah hampir panen. Aku tahu dia khawatir hujan akan merusak hasil kerja kerasnya. Aku tahu dia berharap bisa menjual jagung kami dengan harga tinggi. Ayah pergi. Nak, kamu jaga rumah ya, katanya sambil mengambil topi jerami dan cangkulnya. Iya, ayah, hati-hati di jalan, jawabku. Ayahku mengangguk dan berlari meninggalkanku. Aku melihatnya sampai dia menghilang di balik pohon-pohon. Aku merasa kagum, meskipun hidup kami miskin. Ayahku tetap semangat dan optimis. Dia bertani dengan penuh cinta dan dedikasi. Dia tidak pernah mengeluh atau menyesali nasibnya. Dia selalu bersyukur dan berdoa kepada Allah. Ayahku adalah inspirasiku. Dia bertani untuk memberi kami makan dan pendidikan. Dia ingin kami memiliki masa depan yang lebih cerah. Dia selalu mendukung mimpi-mimpi kami. Aku berjanji pada diriku sendiri, suatu hari nanti aku akan membantunya. Aku akan belajar giat dan menjadi orang yang berguna. Aku akan membuat ayahku senang padaku.